Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí báiyain, aijja ekkán becá becí noiya ekkán tottaza hóbor. Aijja de asé tarík óiye de 1 tarík Februari 2021-ot. Zibá néki NLD party, Aung San Suu Kyi r party zibá asé, íbaré, íbar modde Aung San Suu Kyi r uddú loiyaré héndilla dhoóñr dhoóñr senior, mane ki zediggín néki asé, ín bekkúne de asé, reporter ókkole mili zuli ene de asé, dóri ene gereftar goijjé hoddé fúna zar. Te hás gorí endilla de dóri bóli híba de asé, cúndor gorí cántir sáte híba de asé, añára agulottu zani. Tóile íba ze Nobel Prize ham faiyé de asé, ham ocánti perecani gorí begór bede betorga bana félaiye de héndilla maincé honódin cánti fabo no báiyain, no fabo. Te no fabo de híyan de asé, faiyé ki no faiyé híyan aijja onora só, aijja híba hoçé ar mottó goli giyói. Ebo foila mottó 10-20 bosór foijjonto ziyól háçi baade aiccí ebar, iya, to íbattú honó bocó nái. Hotá buzón no báiyain? Iya íbattún mane ki ziyólor bútore moot ói zaibo fán lager. Te hás gorí de asé, íbaré dóroggói, ubaré dóroggói, yián añárattú honó bicí lamba hotá hoiyé honó faida nái. Íba zaiba zar zona bódi, íba óde lal kutta cíyalor bái. Íbattú honó añára cánti faiyum de nái. Te ekkán uán fua zadde, dóri félai de endilla buli, onora de asé ekkán hóbor, onora zano ba no zano, onora fúinno ba no fúno, yián ekkán onora fúni dir. Ítara de asé aijja reporter ókkole mane ki bodda bodda héndilla hási ókkol mili ene de asé, NLD party ziín néki senior mane ki, mane orot takkar hási ókkol ziín asé, hín bekkúne dóri félai hoddé fúna zar. Tóile onora de asé muúntu hóbor loi acá goró, aró bad baki de asé añára héndilla sóiyi no sóiyi hóbor loiyaré de asé onorar hañsé aiccúm, ar onora de asé video gán share gorí fottek báiyore de asé zana di félo, Suu Kyi re dóri félai de hénnan, ar abu forofottí abodi video lai onora asé subscribe di rakó, incállah onorar fúañti aññí así, onora añár fúañti tákiba, héndilla noiya noiya hóbor ókkol faito mone hoilé Insaniyot TV channel ore subscribe do, ar like gorí diba video, fura fura mane ki zediggín néki añárar bái boin asé, ítara bekkúne hóbor gán fa fán gorí onora share gorí do. Tóile mottó uán fua zadde, ze ekzonoré duk diyéne ar ekzone, aññí tuáñre duk diyéne aññí cúk loibálla saitó, añár duk aññí faiyé fán ói dibo. Hétolla hoóidde, ekzonoré duk diyéne ar ekzone honódin cúk no fa. Onora noóile báfi só, ibá añárar koumgínoré duk diyé cúk loibálla, yá íba cúk óiye dé hoçé, ziyólotuwa. Tóile híba giyói añára mane ki kúci óiyum héen no. Íbar lamtar modde areggúa bódi híba híyattún aró mane ki gom óit fare, hóraf óit fare. Añárattú kúci óibar kessú nái, añára sirif uán zetodin néki añára odin kúci óiyum, añára de asé nainginsa ói fari, de asé héçe hé decitta mani loddó dekíle hédin añára kúci. Añáráre ite aiccé, uti giyé, híte aiccé, ite giyé, engori táikke dé kintu añáráre honódin aij foijjonto nainginsa mani no lo. Zibá ibá ók, íba de asé añáráre nainginsa mani loddó dekíle, tóile añára hédin kúci óibar hotá dé, ér bútore uitará dóroggói, itará dóroggói, añárattú kúci óibar honó rastao nái, honó kúci óiya no forer. Hotá buzón no báiyain, híyanolla bóli, hodún báiyain de asé kúci no dibo, hodún báiyain de asé ferecani goríbo, ín añárattú kessú óiya no forer. Lal kutta cíyalor bái hodún fúinno né, íba ze utiye hé, óde eddilla, ítara de asé eddilla manúic ó, eddilla siyára yó, ítara de asé ham ó eddilla. Honódin añárar ikká de asé tháni aró gorí. Yá yó báiyain, hétolla bóli añárattú kúci óibar honó hotá nái, kúci óiya no forer. Tóile cúkuriya, onora buzí faijjó bóli acá gorír, golti óile maf gorí diba, forofottí video lai entezar goríba, channel ore subscribe diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Golti óile yó maf gorí diba.